Үтүө күнүнэн! Мин аатым Дайаана Григорьева, Бэйдиҥэ орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэбин. Иван Васильевич Мигалкин, Сардааналаах кыракый кыысчаан. Сардааналаах кыракый кыысчаан турар автобус тохтобулугар улахаттар үлэ-хамнас туһунан быһаарсан күйгүөрэллэр, кинини болҕойон да көрбөттөр. Сардааналаах кыракый кыысчаан тураахтыыр сэрбэллэн, ким эмит көрөөрөй диэн сибэккитин өрө уунар. Оо, улахаттар, тоҕо бу кэрэ бэлиэни көрөн сөхпөттөрүй? Ийэм эппитэ дии, Сардаана сибэкки бары сибэккилэртэн саамай-саамай үчүгэйдэрэ, ким көрбүт хайаан да таптыаҕа диэн. Хомойума, Сардааналаах кыракый кыысчаан, Сардаана курдуккун эн бэйэҥ, Сардаанаҕынаан иккиэн эйэлээх олохпут сибэккилэрэ буолаҕыт.